Suahlannak bung 21 sal neih dan. Hi a thuailam dan pawl cu Israel mi hnen i na pek dingmi an si. Hebru mi sal i nan lei tikah kum ruk sung sal a si ding. Kum sarihnak ahcun zianghman kuan ṭul loin a luat pei. Sal si a thawk tikah nupi nei lo a si ahcun nupi nei loin a luat pei. Nupi nei cia a si ahcun a nupi thawn an luat tlang pei. Asinain sal a si sungah a bawipa in nupi a ṭhitsak i fanu fapa a nei a si le a nupi le a fate pawl cu a bawipa i ta an si pei i amah lawng a luat pei. Sikhalsehla a salpa in, "Ka bawipa, ka nupi le ka fate pawl ka duh hai a si. Luat ka duh lo," a ti ahcun a bawipa in Pathian hnenah a hruai pei i sangka ah asilole sangka tunrel ah a fehpi hnuah a hna a vit pei, cuticun kumkhua in a sal ah a cang ta pei. Mi pakhat in a fanu sal i a zuar a si ahcun mipa vekin nunau cu a luat thai lo pei. Nupi i tuah a tumtu a bawipa i thinlung a nuamhter lo a si ahcun a pa in a tlen-sal thai ding. A bawipa in miphun dang hnenah a zuar thai lo pei. Zeicahtihle cumi cu thil mawi lo a si. Asinain sal ah a lei nain a fapa nupi ding i a tum a si ahcun a fanu tluk ah a ruat pei. Cun nupi i a neih hnuah nupi dang a ṭhit sal a si khal le a nupi hlun cu a hlan vek thotho in rawl le hnipuan le nupi a sinak covo cu a ngah thotho pei. Hi thil pathum a pek thai lo a si le zianghman kuan ṭul loin a luat pei. Tuahmawhnak thawn pehparmi dan. Midang a thawithattu cu thah an si ve pei. Asinain that hrim si loin tuahmawh pangmi a si le nan hrang i ka hrilmi hmun ah a tlan pei i cun ah a relh thei pei. Sikhalsehla mi pakhat in thinhngeng in midang a that hrim a si le ka biakṭheng ah him duh i a relh hmanh ah nan dir suak pei i nan that pei. Mah i nu asilole mah i pa a vatu cu thah a si pei. Mi pakhat in midang pakhat kha zuar dingah siseh, sal i ret dingah siseh, a duh lo cungin a ruh i a tlanpi lo a si ahcun, cu pa cu thah a si pei. Mah i nu asilole mah i pa a camtu cu thah a si pei. Mi pahnih an sual aw i pakhat in pakhat pa kha lungto in a sut asilole a kuttum in a thongh i a tuahmawh nain a thi lo a si ahcun a thawitu pa cu hrem a tuar lo pei. Asinain a thawimi pa cu tho thei loin hmun a to i a dam hnuah kianghrol hman ṭul a si ahcun a hmunto sung an i hlawh a kuan pei i a dam ngah hlan lo a kilkhawi pei i a bawm pei. Mi pakhat in a salnu asilole a salpa kha funghreu in a vuak i hmakhatte ah a thi a si le a vatu cu hremnak a tuar pei. Asinain a sal cu nikhat nihnih a nung a si ahcun a bawipa cu cawhkuan a tong lo pei. Zeicahtihle a sal cu a thilri a si i a thilri a sun cu a mawi tawk cawhkuan a si zo. Mi an sual aw i nunau favun an tuahmawh i amah a thi lo nain a fa a siat a si le a tuahmawhtu pa in nunaunu i pasal i ngen zat thureltu pawl i an rel hnuah a kuan pei. Asinain nunaunu cu tuahmawhnak a tong i a thi a si le nunnak cu nunnak in kuan a si pei. Mit cu mit in, ha cu ha in, kut cu kut in, ke cu ke in, ur cu ur in, hriamhma cu hriamhma in, vun pilh cu vun pilh in kuan a si pei. Mi pakhat in a salnu asilole a salpa a mit ah a vuak i a mit a cawt a si le a mit man ah a sal cu a luatter ding. A ha a beuhter a si le a ha man ah a sal cu a luatter ding. Ṭilva neitu pawl i thlun ding dan. Cawcang in nunau asilole mipa pakhat a khik that a si ahcun cawcang cu lungto in den thah a si pei i a sa cu ei a si lo pei. Asinain caw neitu pa cu cawhkuannak a tuar lo pei. Sikhalsehla cuih caw cu a he zet i mi khal a zon ṭheo hrangah a neitupa cu an sim cia zo nain khum loin a thlah men i nunau asilole mipa a khik that a si ahcun a cuih caw cu lungto in deng thah a si pei i a neitu khal thah a si ve pei. Asinain that loin cawhkuan ding sawn in an rel a si ahcun. a nunnak tlen dingah an cawh zat cu a kuan thluh pei. Cun cawcang in suakthuan tualleng, nunau khal siseh, mipa khal siseh, a kik thah a si le a tlun i dan thotho hi thlun a si pei. Salnu asilole salpa a khik thah a si le caw neitu in sal neitu hnenah ngun tangka 30 a kuan pei i cawcang cu lungto in den thah a si pei. Mi pakhat in khur a lai i a khuh a tuah lo ruangah asilole a khur cu a khuh a on ta ruangah cawcang asilole lak a tlak a si le a cuih ṭilva man cu a kuan pei. Ṭilva neitu i hnenah paihsa a pek pei i a thimi ṭilva sa cu amah in a co pei. Mi pakhat in cawcang in midang cawcang a khik that a si le an pahnih in a nungmi cawcang cu an zuar pei i a man an ṭhen aw pei. A thimi cawcang i sa khal an ṭhen aw pei. Sikhalsehla cawcang cu a he zet i mi khal a zon ṭheo ti theih a si nain a neitu pa in a khum lo a si ahcun a kuan pei. A nungmi cawcang cu a thimi cawcang ai ah a pek pei i a thimi cawcang cu amah in a co pei.